Nan zatein cibai sal le kan run innpi Falam cu March ni 11 ihsin khuapi lak thluh theinak ding hrangah CNDF le a ṭanrualpi CB pawl in nasa zetin an do sal ih ni sarih sung an kah do awknak ah ralhrang fighter vanzam in voi 400 leng loin an ra do, tiah CNDF hnenin theih a si. Kan Falam khuapi cu kum hmaisa 2024 November ni 9 ihsin Chin ralkap ralṭha pawl in an rak do thok zo ih khuapi sung ih district zung innpi, pengkulh palik zung innpi, khuauk zung innpi le sizung kiangkap pawl cu 2024 kum cem zik zawngah an rak la fel thei zo. Falam khuapi sung ih ralhrang camp umsun cu saklam nitlaknak ih Khalaya 268 camp vial a tang ti a si. Cuih Khalaya 268 camp la thei ding cun tuikum March ni 11 ihsin do thok a si ih camp kiangkap le khuate pawl ah vanzam in bom a tla rero, tiah CNDF ih thurel theinak nei Salai Tin Mi in a rel. Salai Tin Mi cun March ni 15 nikhat sung vial ah vanzam Y-12 le jet fighter in bom voi 158 a run thlak. Vanzam in voi ziat bom an thlak timi kan hminsinmi khal a um. Ni sarih sungah nikhat dan tete ih kan siar a si le voi 400 in voi 500 karlak hrawng a si ding. Do awknak khal tu tiang cat bang loin a feh vivo lai, tiah mizan March ni 17 ah khan a rel. Hi vanzam le jet fighter pawl cu Naypyidaw Air Force, Magway Air Force, Tara-U Air Force le Meiktila Air Force ih MiG-29 fighter jet le Y-12 pawl an si, tiah Weihin Channel in a tarlang. Thla li leng lo nasa zet ih an do awknak ah inn paziat lai a siatsuah zo ti cu tu hri ahcun theih thei a si hrih lo. Kan Falam khuapi cu Sagaing ram Kalaymyo pengkulh le Hakha khuapi karlak ih um sumdawnnak hrangih hmun thupi zet a si ruangah le ralhrang pawl ih hrambunnak hrampi Hakha khuapi thawn peng 40 vial hla aw a si ruangah nasa zet ih an humhimnak san a si ko ding, tiah Salai Tin Mi cun ruahnak a nei. Falam ralhrang camp 268nak an duai a si le Hakha khuapi ih ralhrang security hrangah a him nawn lo. Cunah ralhrang pawl cun theih patawp suah in an camp 268nak cu an hum rero, tiah Salai Tin Mi cun a rel. Ralkap Council cun Falam khuapi sung ih an 268nak camp an hum theinak ding hrangah kan dungthla December ihsin ralkap thazaang an bet aw thok zo. December thla ih ralkap thazaang 100 hrawng an ra thlah bet ṭum ah Chin ralkap in an rak do ih a nung ih kaihmi khal an rak nei hnuaihni. Tuikum January thla khalah ralkap 30 zikte an ra thlah bet. March ni 10, ni 14 le ni 15 khalah an ra thlah bet ih an zaten ralhrang 100 hrawng an si ding, tiah Salai Tin Mi cun a rel. Tubaite ih ralhrang an kaihmi pawl khal online ah a rak lar zet. Asinain hi thu thawn pehpar aw in ralhrang lam in thuthan cu an nei hrih lo. Falam khuapi lak an thok ihsin tuisun tiangah Mizoram lam ih raltlan 20,000 hrawng an um ih midang cu hmun dangah an tlan, tiah theih a si. Kan Chin ram ih pengkulh pakua ummi lakah Matupi, Mindat le Kanpetlet khuapi cu Chin unau rual ṭangkom CB in an la fel zo ih Yakhain ralkap AA pawl in Paletwa pengkulh an thunun. CNF khal in Tonzang pengkulh an la ve thung. Curuangah kan Chin rampi ih zatek 80 cu kan Chin ralkap pawl in an thunun thluh thei zo. Atu takfang ralhrang pawl ih hmunkhuarnak hmunpi bik cu Hakha khuapi, Thantlang khuapi, Tedim khuapi le Falam khuapi sung ih Khalaya 268nak camp pawl an si. 2014 ih mipum cazin an khum dan vek a si cun kan Chin ram ah mipum ting 5 zikte an um ih ramsung do awknak ruang ih raltlan 120,000 leng an um zo. Chin ramri Mizoram lam ih raltlan 40,000 le hrek hrawng an um, tiah Chin pawlkom hnenin theih a si. Ralkap Council in rampi thuneihnak an lak hnu kum 4 sung Chin ram sung ih ralhrang jet vanzam donak ruangah kan Chinmi 249 an thi zo ih 400 lenglo hriam an tuar. Inn 1,200 lenglo a siatsuah zo ih biaknak inn 39 a siatsuah zo, tiah Chin pawlpi hnenin theih a si.